Ça vient de commencer à mordre un peu. Regardez, les auréoles, c'est ça qui est bon. Hop, on bloque. Ah, ça commence à arriver. Ça va manger, ça va manger. Je vais m'en faire une. Juste là, là, celui-là, là, ici. Juste là, c'est le dernier qui reste. C'est le dernier qui reste. Il y a moyen. Ah, et ben non, il en restait un là-haut, tout compte fait. Regardez-moi ça dans quoi je pêche. Je pêche dans des endroits mais hyper encombrés. Et... Boum, boum, boum. Fiche. Voilà les gars, juste après la vidéo où je vous ai fait voir comment ça tape. Une belle coco. Une belle coco encore prise sur l'ensemble Nash. À la pêche de surface, la preuve que même en automne ça fonctionne les gars.